Aphrangsi ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom kadokave solangdo Karbi aphan, Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen kedo Assam along a-district along kedo a-Karbi do-an aphan neli jutang kachinghon akardom lapen Rong Aje festival akardom pajirlo, kardom. Pining 2026 52 Karbi Youth Festival February 15 pen non pini an 19 lo. 16 arni, mane niphai 16 Thangthang arni itum Rong Aje Doctor Tuliram Ronghang CEM pen nang-ingpu pilo. Lasonsi niphai 16, 17, 18, pini an 19 an itum labangso Rong Aje Taralangso along talon ponlonglo. Lasi pining labangso Rong Aje along abangke ning aronglo, kadokave a-Karbi atum an sitame dak kevang, jutang aklam along kevang atum an tame methang methang pindeng, methang methang apindeng pensi vangsi alir alon chelang mesenlo. Lapen festival tame dak Tirikam Amei Registration Committee ta department tin sitame mesen pensi kam chunponlo pusi thekponlonglo. Lasi pini ke kijutsi arni lo, la Thangthang 19, labangso ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke. Lasi ning aronglo, havar tin abangke vang atum sitame dak apor ateng penang palesi havar tin atum kechepate ason amung ta chepatelo, penang atum ke nong-e ta longponpo. Lasi lalo labangso festival pining itum ning arong pen ke Tiripi Amei pen ning arong kechehok ke, Assam government mas tame plains along kedo a-Karbi atum sakuri keklem do-an aphan sitame festival aphan, nithom aphan, Thangthang 16, 17, 18 nithom aphan, state employee atum aphan, Karbi employee atum aphan special festival ta holiday ta nangpipilo. Karbi Anglong Autonomous Council ta sitame dak nithom aphan, Karbi Anglong office do-an sitame, chokamar atum aphan holiday pilo. Amatsi pining laso festival patuve an abang ketheklong abangke monit ta dopiklo. Lapen kachopha alun ta vanglo, Hungary a-country pen tame embassy vanglo banghini. Lapen Taiwan pen sita embassy vanglo banghini. Anpar tame Nepal pen sitame embassy vanglo pining ke. Lasi itum Karbi a-festival abangke international level sitame labangso promotion, labangso pachethang abangke, pini abangke thetan asonsi theklonglo. Neli moning, Karbi Youth Festival 2026. La along havar para pen neli vanglo. Kardom, nemen ke Bokul Teron. Hali moning kevangpo ke Kamrup KCS Zone Singhol si hole vanglo. Moning ango badi hali Nimso Kirong, Domahi Kikan, Retnong Chingri, Hasa Kikan, la logot Lun Chitu, la logot khela dhula hela akene along hali participate vang kori dunlo. Moning hali hole vangsi ango ta measi hongdo, la logot kiso kijun ta dolo, kiso kijun ta measi kori pondo. Hole akene salkam hel ta mane measi lang pondo, kipu badi hali kelang abangphu hel hali measi lang pido. Aru ili kikan aselmar ji badi hole akene Karbi Anglong pen ji badi hali singbar si paklang dun lage, la badi hali kori do, anali badi si kakure rondo, unta undo, anali ta hali Domahi po ji badi ili kanman hole hali Dumrali badi ji badi kanman. Anali ta la badi si kansi moning measi paklang dun do. Non ove kimi abang ayo. Pine khet hini kipu, mane arje ma, mane. Mane la badi o ili aphrang phrang vangjon do 2014 pen kecheng, 2014 pen kecheng. Adi ne bithang ta aru ne logo alo lokdor hel do. Anali ta vangjon do, ihut banghini vangjon do, moning ta do, do krung do, moning 26 Singhol. La ateng aningkan vangjon si dolo ili. Ango ayo ta moning ke measi chinghon pondo la logot. Ili un-e man ta moning ta ili komba 61 amonit arleng moning vangdo. Aru jodi labdi ne aphet mon phelayo kevang rone putene ili Kamrup KCS Zonal po la along do, ili Dumra along do, Guwahati along do, anali ili Kamrup KCS logot mane chethan chipusi, anali vangtene hole Karbi lateng akahalo akalo mane kampre kampre arong para ba ajaga para vangman ba okol la Assam det kali, bahir para ta vangman, India na akal bahir para ta vangman labdi, akane ili jeman Karbi dojap do ahui ta mane vangman hole itum festival along vang chetongdunman, posatdunman. Lasi ne kachiron badi ke ili lalong kedo, Dumrali ba Guwahati along kedo, akane kethane itu si thane ke anali ta untene hali logo vangdun lage, ili Kamrup KCS pen join korisi. Anali hole kekan kelun akane he lalo mane ili logot vang chirapdun tene me. La logot aro isi alam, the Central Committee along isi alam kethan aron do. Lake ili hole aningkan para monon kevang 2014 para kevang jong hole Central Committee abang non ta anali ili kekan kelun hel ko badi paklangpi, paklang tene me, kan tene me, anali workshop piman, lake lateng mai me, manta monon aro kethane alam poke lalo, je anali hole para, anali aro akimi si workshop pidun tene me, anali la akane salkam hela kelang pon ai anali lateng aningkan para kelangpi ayo, kakuripi ayo, ne lasi kardom pajirlo anali. Mai nangke Darlong arong prate da Taralangso vangdo. Amen. Kardom, nemen ke Sonia Keleng, ne Sonapur Ampikulap lo vangdo. Vangsi da akimi hunglo mai, Taralangso along. Kopoteng holo. Proti bosor vangman meaning te vangdo me alagi do. Aro kekan ke domai kekan. Detnung chindi pra, khela dhula pra sob kakuri. Rong nalo najor helo pele alam kethan ari ma la channel pen. Sobi tam ko thani ki proti bosor vang lage. Sob kekan kelun lang man, helong anglong hel kekan, ili kekan hel pra, khela dhula hel pra, belek belek akene thek man. Ari man protek bosore belek belek akene experience hol man, bos thanar. Mane, ingdeng thokep ne hini Taralangso, resort ne so Rong Aje lo, nali nakachepatedun, nali Darlong pra vangdo. Nali Meghalaya havar pen. Dak vangsi ning samdopap. Vang-o la ni kecheng arni pra dunnon labar leng hel nangkedun abang kekan kelun jeman ahit a. Jadi chepatedun no, ke-en dun ne, kechepatedun ya kene hol kechepatedun throt no. Lasi medo kevang dun nangkial dun. Mane kopi pi aselong si nali chepatedun no. Rit Nongchingdi, Dumhi kekan, Nimso Kirung, Rong along, longjor helo pele ke alam kipu ya teman, dak pen, mane, kilometer pu pen. Kevang ni abang, nangkedun ni kar-i abang ke kedo, doyap do, anta kali kekan kacharli hel athai hel ta holo ong, gari motor ta holo ong, ron jeman ta pador phon e man lasi hit arleng kangdun phon e. Nangkedun abang kangdun no, kecheng prang chi practice kekan kelun nangkechi practice dun abang kangdun no ro. Kedo dolang nangkedun ni abang dolang manta non kevang ningkan hel. Poisa tang hel dotang pune angdun ni poisa hel than do. Pining ingdeng thokep ra hini, Karbi Riso Dimso Rong Aje Taralangso along. Nangtum konat pensi kevanglo, lapen kopi pi ajai mek longsi nanglitum chepatedunlo. An padui. Oh, nelitum ke Biswanath ahavar pen, Biswanath district ahavar pensi kevang. Kadokave chepatedun ke rong etong pensi ingloklo. Rong etong pisi ko-ansi aphai kethek ma lapu-an pen tum chesik chedangsi vanglo. Rong etong pensi inglok pen. La TDP amei atum pinkhat kopi pisi chepate nangji ma kenangsot kenangsot an abang ke nelitum chesik pensi mane ke-undun pu alam un-un vek nangji pu lo bonta, jutang abang reng nangji. Si nelitum kadokave ta chepatedunlo. Lapen ke-unji aphansi osomar ta bor-iponlo. La ke-un ke-un ke lake kangsai atumsi chinilo lang. Central Committee aphan kopine kepunai do ma? Mane akirap pen, kopine, seke hei hei pine, ajai mek along. Central Committee aphan choningri abang ke lason lo ho. Athe asap abajar dochet pulo tangte hemso ason tangdet apot. So, hemso along ke kenangsot kadokave chelong-et-et ti. Si lun tomo abang ke Lutparai abang ke asap nelitum dak abang ke dorde dolang. Lasi lun tomo aseke abang ke nangpi nangji. Lun tomo aseke pensi dak jutang pareng unji apot hala abang ke nelitum aseke nangpi nangji lapen Karbi Anglong pen angtan kedo atum an aphan ke neli pudamji pu abang ke aningkanvang dak kedam kevang, transportation abang ke dorplup an abang ke pi nangji pusi choningri kangtung lapen choro kangtunglo, non ta neraplo lapen ansose kerapji aphan choningri. Nangtum arong pen chenglo solangdo Karbi arat riso nimsomar atum aphan kopine kepini do ma hala Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak mane participation. Laso aputhak ke itum motto si dokoklo ko. Jutang henlo khei arat je, lammet henlo khei chethe, lapen kachingrum henlo khei ali pu apotsi. Laso kachingrum itum non itum aphan isi prekje akhei ST, Scheduled Tribe pu nangkehok-i ke laso culture pensi itum aphan, itum laso culture kedo apotsi itum aphan nanghoklo apot, lasi laso culture abang ke non osomar nelitum class 8, 9 osomar si van nangchot, van nangdun rong titi. Lasi choningri kangtung abang ke graduation osomar tame nangdun me. Lapen college, university kacharli osomar tame ladak nangcherap unra ansose alir asam nangpidun nangji pusi solangdo atok ano kedo Karbi, pirthe along kedo Karbi atum aphan choningri kangtung.